Hvernig var það fyrirkomulagi þessari kynningu hjá þér? Já, við svona rennum í gegnum svona glærur og förum aðeins yfir þessar elstu breytingar sem að eru að eiga sér stað hérna í bænum. Hvað verður efnið og hvernig við flokkum, hvernig við eigum að flokka og hvað þetta þýðir allt saman fyrir okkur hérna í bæjarfélaginu. Er það orðið mikið vandamál í Glerárdal hvað mikið rusl er að safnast upp? Það er verið það, en það er alltaf búið að loka haugunum það núna og þetta eru, starfsleyfið var runnið út og þannig að menn þurfti að leita leiða til þess að finna einhvern annan stað. Hvert fer óendurvinnanlega ruslið núna? Núna keyrum við það í Stekkjarvík sem er á milli Blönduóss og Skagastrandar, 150 km leið. Dýlir eru þið. Allt sem maður fer með endurvinnslu, það er allt endurvinnið, það er ekki keyrt eitthvað af því að haugana eða neitt svoleiðis þannig nokkuð? Alls ekki. Þetta eru verðmæti og við erum að gera okkur mikil verðmæti úr þessu og erum stöðugt að finna leiðir til þess að hámarka það sem að við fáum út úr þessu og fáum þá tilbaka og getum nýtt til lækkunar á kostnaði. Maður hefur nefnilega heyrt flökkusögur um að aðeins hluti fari í endurvinnslu en það er gott að heyra þetta allt endurinni. Hvernig finnst þér fólk hafa tekið þessar breytingar sem hafa orðið sér staðar núverið á endurvinnslunni? Fólk hefur tekið þessu mjög vel og hefur rauninni bara verið að bíða eftir því að við gerðum eitthvað í þessum málum. Og við finnum það bara á bæjarbúum að flokkunin gengur bara mjög vel. Við vorum að taka saman tölur og bera saman á milli ára til dæmis. Við höfum langa hefð fyrir þessum grendastöðum. Það voru hérna áður fyrir gámar tveir, annars vegar undir dagblöð og tímarit og hins vegar undir fernur. Og við sjáum það bara núna á þessu ári þegar við bárum saman tímabilin 2009 til 2010 og síðan aftur 2010-2011 þá sjáum við að dagblöðin sem er að safnast fara úr 34 tonnum rúmlega á þessum þremur mánuðum upp í 75 tonn. Þannig að það er helmingsaukning og sama sjáum við í drykkjarfernunum, það er rúmlega helmingsaukning þar og plús allt hitt efnið. Og þá er þetta nefna til dæmis pappan sem eru 18 tonn og plasti sem eru tæpa 8 tonn. Og þetta var allt saman úrgangur sem var urðaður hérna áður. Þannig að það er bara mjög vel tekið þetta og þetta gengur bara fínt, verð ég að segja. Þannig að þú hefur miklu trúið að fólk sé að endurvinna líka það sem er ekki lífrænt. Já, síðan eigum við eftir að taka saman þær tölur hvað við erum að safna lífrænu og þar veit ég að árangur er nokkuð góður, þetta fer þetta hægt af stað, en þetta lofar allt saman mjög góður. Ég hef átt í smá vandræðum með kertaafganga eða úrgang og lýra eftir að fataefni. Ég fer alltaf með upp í Kaupang, en það er ekkert fyrir það þar. Hvert get ég farið með þessi efni? Sko, fataefni er alltaf hægt að safna, Rauðikrossinn er alltaf að safna því. Alveg sama hvort það er heilt eða ónýtt, ef svo má segja. Þetta er flokka þar. Það þarf alltaf að gæta þess að þessi fatnaður og lýra eftir sé tiltölulega hreint. Það sem að þau ekki geta eða telja sig ekki geta nota með því að senda út í hjálparstarf að því þá komaðu því niður í plastiðuna bjarg þar sem að er unnið úr þessu tuskur og þess háttar. Eins erum við með upp á gámastæðinu sérstakt ílát fyrir fataefni og léreft og síðan eru kerta afgangarnir, það er komin svona dallur við gáma eða grendastöðun og Hrísalundi fyrir kerta afganga og við erum að setja upp á fleiri grendastöðum einmitt alla fyrir kertaafganga og rafhlöður og kertaafgangarnir fara líka í plastiðuna bjarg þar sem að þau bræða þetta upp og búa til ný kerti handa úr. Ok, frábært, bara þakka að kella fyrir þetta, það voru mjög bara vænilegar upplýsingar, ánægð með þig. Takk fyrir það.